Ini romannya rame, ada apa nih bang? Sampai ngak ngek ngak ngek. Ane lagi tidur jadi bingung bang. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, luti buaya dipakai dasi. Mohon maaf abang ame rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Jadi abang yang punya di tempat. Ane yang punya kampung nih hari ini bang. Bang, sebelum maafin saya sama rombongan Bang Dani sama rombongan kalau kedatangannya kayak gede enakin dari saudara-saudara. Sebelumnya ucapin Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Dani pernah pesan sama dia orang tua umpame keramat. Kalau ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini saya rombongan sama komunitas Sanggar Ondel datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Galak banget nih tamu romannya. Bang, kalau soal diterima tentu kita terima bang ya. Apalagi niat baik, tujuan baik buat silaturahmi. Ane salam hormat buat Bang Dani dari Sanggar Silibet. Kalau makan buah kenari Bang Dani jangan telen ame biji-bijinya. Nih kalau Bang Dani ame rombongan datang kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi abang kagak tahu ini tujuannya ini anak-anak kesini mau ngapain? Kali Bang Dani mau ngasih job apa aneh? Bang, paling enak emang makan perkedel, makannya aja di siang hari. Kalau bukan lantaran acara ulang tahun komunitas Sanggar Ondel-Ondel, kagak bakalan Bang Rapi sama rombongan datang-datang kemari. Alhamdulillah. Jadi lantaran ada acara komunitas ondel-ondel Bang Dani sama Bang Rapi datang kemari. Ya, lantaran komunitas ondel masih mengerapin masjid. Kali di sini ada empat janda yang lagi nganggur bang. Bang kalau makan, kalau abang kagak salah beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah Bang Rapi, Bang Dani sama rombongan datang kemari, tapi sayang nih tempat udah ada yang punya. Oh. Siapa yang punya emang Ada bang? yang punya bang. Mana? Nih, teman jigrik ya. Waduh bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam saya ngajin. Biar kata ini tempat sudah ada yang punya. Nih, Bang Dani kagak ngerti tetap mesti dijadiin. Kudu nih jadiin acara. Tanggung udah diri. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masake. Nih aneh punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum penuhin syarat-syaratnya. Wah, jadi kalau mau ngejalanin acara di sini ada syaratnya. Oh Betawi, ya nggak kudu ada syarat-syaratnya bang. Bengkelai kita nih hari. Apa ya bang syaratnya? Syarat pertama ya kan, ya abang kudu bawa tuh ayam hitam 2 biji, beras 2 karung. Kalau di rumah lagi kosong. Minta nomor togel. Bengkelai bang urusannya kalau datang kemari. Oh, jadi mesti bisa berkelahi. Iya. Ada bahasa pantun nih? Bagaimana bang? Langsung aja bang ya, kepiting menjabut kerang-kerang di lubang batu, pasang kuping semuanya biar terang. Nih hadapin aneh punya jagoan satu persatu. Mana? Oh, mana nih? Bang, makan dulu nih kamu guys, belum makan di bandan. Kenalin nih ayah dia nang kunjungan pengen bandan. Bang punya tanah ditanemin sawi, badan basah di dangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Ya Pegangan. Pegangin. Oh, salah ya. Bang, ntar balik dulu cek lagi. Tuh bang, ini baru pikir bang, kembangannya. Berantem nih urusan. Ini hari urusan berantem, tapi abang punya nggak kembangannya sebelum kita adu isinya? Bang ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa saya beli. Musuh nih Bang Dani kagak pernah cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Dani lari. Bintang sawan awan saya hitungin bersatu. Berapa banyak abang di kayu putih punya jagoan? Nih jagoan Bang Dani, Bang Arvin satu persatu. Aneh pengen lihat ya bang, ayo. Ini. Ini anak ondel-ondel. Thank Munduran dulu. Bapaknya udah nggak ada katanya. Bapaknya. Saya Ayo, ini ada saya punya gedean. Ah, Abangnya. coba nih lihat nih agak kasaran. Jadi mau ngeliat permainan gue, Bang. Oh, pengen banget, ayo deh. Eh Bang, kalau lo mau tahu rumah Bang Sinan, jalannya lurus sampai ke Tebet. Kalau mau tahu gue punya permainan, jurus gue, jurus silibet. Coba, Bapak pengen lihat jurus silibetnya. Ah, jangan bikin malu guru lo. Nah, itu baru kembangnya. Sekarang isinya. Sekarang kita adu isinya deh, Bang, ya, biar cepet aja deh, Bang. Mana yang mau Kasihan itu Romano udah pada kepanasan. Mana? Nih. Hah? Kemana dulu? Udah ini dulu aduh, ayo. Oh, tapi malu guru lo, ayo. Jauhan, jauhan. Duduk di bawah ngomongan di Ayo kamu suka bener. Ya. Jadi bener nih jawara nih. Oh, tanya aja langsung. Eh Bang, pergi ke sawah nyari ular kadut, bawa pacul badannya jadi kotor. Abang punya jawara yang badannya gendut, ini tukang pukul apa koruptor. Terima kan nih? Terima gak? Lawan. Eh Bang, ular kadut emang main di tempat kotor, benang di sawah mencari makan. Babe dul, perut gendut, bukan cari koruptor. Lantaran hati seneng, punya banyak kontrakan. Tuh, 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 lihat, rogong, rogong. Eh, gua ambil kontrakannya. Bah! Dikit, dikit, dikit. Gua udah cabut goblok. Jauhan dikit, jauhan dikit, jauhan dikit. Bang, kasihan Bang, anak yatim digituin. Bapaknya masih ada. Bikin malu babe aja lo. Mati terlalu Bang. Acting, acting. Mana masih ada nggak? Wah elah. Namanya jagoan di sini ada pabriknya, Bang. Pabriknya. Abang bisa ngalahin satu lagi, silakan deh. Madri ame Bang Dani silakan masuk. Nih, aneh nemu nih dari lampu merah Rawajana. Mana lagi Bang jawabannya? Nah, ini kali mau maju. Wah, jangan Bang. Guru. Mana ini? Ya. Mana Bang jawabannya keluarin yang asli. Ini dia nantangin. Keluarin Bang. Ini. Ini bandel yang dulu. Sampai gue cilik. Eh, gua jagoannya. Oh, ini lagi bakal kadut juga, Bang. Iya. Eh, Bang, masalah silat tuh bukannya sombong apa lagi takabur. Kenapa? Gua kalau tidur di atas pohon, Bang. Oh, lu sakti. Bukan. Habis ya? Gua gembel. Nah, beda, Bang. Bang, Apa ya? lu sombong, gua juga boleh sombong. Apa itu? Gua gini-gini panas, panasan, hujan, hujanan. Oh, abang nyari ilmu. Bukan. Habis sih? Ngojek. Pantesan hijau. Jaket Grab. Eh bang, si Pitung sama Aisyah beli lilinnya di pasang perumpung. Lu datang sini yang bikin resek, kenalin gue punya kampung. Lu punya kampung. Gue yang punya kampung, Bang. Bang, pagi ngutang, siang ngutang, malam juga ngutang. Banyak utang lu. Gua datang jangan lu tantang, tahu gua pindahin ke kurung batang. Pindah-pindahin aja deh. Bang, jalan-jalan ke Jatinegara, lihat hansip bajunya loreng. Lo boleh pakai baju jawara, 9 berat lo jualan nasi goreng. Kait. Ya gua beli. Bang, jalan-jalan emang ke Jatinegara. Iya. Pulangnya beli tape. Cakep. Baju lu juga boleh baju jawara, Habis tapi sayang belinya pakai duit KJP. Sama ini juga bang, sama. KJP juga. Yang bener, Ki. Sama hijau dah. Baiklah bang, jangan takut ame serdadu, senjatanya cuma belati. Nih hari juga pengen diadu, kita yang buktiin siapa yang bakal mati. Jadi lu pengen bukti? Gue pengen bukti bang. Baik dah bang, bang ya cuman bisa pesen sama anak Betawi. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari penuh kesadaran. Artinya apa bang? Ini hari kalau menang gak jadi ukuran, yang penting nih hari kita jalin tali persaudaraan. Oh abang ngajak bayan. Bang menengah kita bayan bang. Damai, damai, damai. Capek orang jalan jauh, capek. Bohongin gue bang. Jangan kata lu bapak gua semalam gua bohongin. Dibagi, dibagi, dibagi. Itu anak siapa kincung cukup tuh? Kalah. Eh salah. Gua par. Gua ini menang ya gua. Jangan menang ya baru diakuin. Gimana bang? Jago-jago abang udah pada kalah. Masih juga nih, sangar rondolnya belum masuk. Eh deh bang, rasa-rasanya aneh udah bisa deh. Ya bisa mengukur kekuatan abang punya jagoan. Aneh cuma bisa pesan satu bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu dibelah lima. Nih kita semuanya bangga, bukan sembarang bangga. Tamu yang kayak begini-gini yang kita terima. Ahlan wasalam. Ahlan bika. Tamadol silakan masuk bang Dani. Aduh. Ayo.